Process. We always say, stay cool, calm, and collected. Yes. That's it. And then things will work out. Don't panic. Because if I was taking a hasty decision, Hey, oh, my country people, wahala no dey finish for social media. As we all know, say Yul Edochie marriage crisis, the way e take dey hot us every day. My country people, we all see the last time when e come be say our Nollywood actress Georgina Anoha, when she come shook mouth for the matter, when Yul Edochie come take go split concerning our Daddy G.O., when e be say cassava dey waka for social media, when e come go reach our top celebrity house. Na inside as Yul Edochie take drag dem come out like this lege lege, na so Georgina Anoha take come reply give Yul Edochie hot back to back like guys, e make am know say if na she you dey refer to, just come out straight, because like the last time we check, Georgina and May Edochie, according to the news and report, say dem be cousins. So she dey fight for her sister. Yes, so e say our family, we no be animals and we no want to dey treat like one. So inside this same matter, na today, after that gbas gbos wey we all see for social media, wey online in-laws carry the matter go, go, go like this. Dem go let Yul Edochie know say make e run for one corner, make e chill. E too dey talk like woman. When e be say e dey follow women, come dey do all this tatata for outside. So since that 3, 4 days ago, we no come hear from them again up till today when she come dey let us know say she travel, because we all know say this our beautiful actress dey reside for America. Yes, so United States na she dey stay. But right now so, on this summer holiday, she travel go Copenhagen for Denmark. No, na inside as e dey there, and e go visit his old time friendship. Like guys, e say it's good to have one when you no get. Hey, hey, wahala for who no get better friendship. E no mean say man and woman and friend say everything must end in bed. Dey do kerewa. According to this our sister, na so she come take carry am go her Instagram handle when she go take celebrate her friendship. Hey, hey, trust our online in-laws. Na so dem begin drag the matter lege lege like this, because inside the matter, our own beautiful May Edochie come go comment, and her comment, I reach there, I no see wetin she really write down. She just drop an MOG love. Oh, hey, hey, make una come see reactions from Nigeria. Say she side her husband, she side her sister when e blast her husband. Like the last time wey we all know say Yul Edochie don already do away with this woman. Make una let her be, for God's sake. Everybody dey their day. Make dem let May Edochie dey her day o. E mean say everybody comment, she still comment her own na wrong one. Hey, hey, wahala for people wey wan come drink Panadol for another man headache. Abeg o. Ha ha. If she comment, they will say she comment. If she show love, they will say she show love. Make she no show love for her own sister again. She need to now, guys, make everybody take a chill pill, because the way the matter take dey go now, na to cause commotion come full everywhere, because wetin his sister write na just to appreciate her friendship with this very white man. Na she take drop say May Edochie, the first wife of Nollywood actor Yul Edochie, has shown love on actress Georgina Anoha days after dragging her husband online. Georgina took to her Instagram page to share photo of herself and a male friend. As she gushed over their friendship, she wrote, "It is always a pleasure catching up with my dear friend, Hybe, the gentle giant." Like guys, na wetin she just write, na Georgina write be this o. Na inside many people, even the Anita Joseph, Angela Okoria, many of them just drop good message. Everybody just wish them well as a good friend. Nice thing, nice picture, and all those stuff. Na only Yul Edochie wife, na only our May Edochie even drop this emoji, because we already fear. Because you know say anything wey e write, they go use am against her in the court of law, social media. Oh, hey, hey. Upon no, she no write. They still dey drag her matter lege lege like say she dey support her sister when e be say e don give her husband gbas gbos for social media. E go dey comment her picture, e go show love, e go show like. I no really understand Wetin some people want, guys, wetin dem want? How we fit take settle this our African mentality? This na man wey don overdo this woman for this social media. Na we all dey o. Hey, hey. Abi una dey forget? Carry joko make I dey knack am. Na this same social media na we all sit down wey we see say Yul Edochie go carry over sabi amebo Ijele Kute housewife come o. Na this same social media na we all sit down when the woman come dey let us know say after the marriage to Judy Austin, she dey depressed. Like guys say make una let her take her own Panadol, eh? Make una let her heal in a normal way. Make una no dey pressurize her again. If she comment for anybody post, na wahala. If she move for anybody comment section, na problem. Anything she just do, just dey tackle internet, dem must take am just countably. Dem must take am come contemplate on am like she do bad thing. Abeg, make everybody chill. Because right now so, she just only give her sister kudos, MOG, love. That's all. Nothing more than that. Na inside her sister come drop her picture wey two of them snap. Wise. Like guys say, make we all take this matter easy o. Because Judy Austin who snatch another person husband, e dey do like say tomorrow no dey, like say e no care. Why una go come dey care, dey drag me on top all those kind of yama yama matter wey no call for? All those ones no call for, guys. This is a strong woman. This is a virtuous woman who go through hell in marriage, who just want one thing or the other just to bring herself back to life, just to make herself happy, just to let herself know, no, she cannot be depressed. Even if she was once depressed at the initial stage of this their marriage crisis, but this time she just want to say, hell no. She don't want to remain in that spot. Like, according to the way she tell us for her video, say instead of her to dwell in depression, she choose the path to bring the wonderful and beautiful life inside her, just to showcase everything she knows how to do best. Why be say the haters no dey wan see the good side of this woman? They no dey wan see the positive side of this woman. They no dey wan know say this woman, she's emotionally breakdown. Na then you come see some kind yeye commenters wey go come now say, na Yul Edochie start am say dem dey marry two wife. Make e happen to you before you know say na Yul Edochie start am. Marrying two wife is not the issue. Your way of marrying two wife, let it be very organic. No for your first wife to carry Ijele Kute enter house. Na here be wetin problem wey everybody dey get, wey we keep on dey talk on every day on a daily basis. So guys, thank you all for watching. I remain your humble and loyal girl, the Boss Lady TV on my YouTube channel, Aproko Matters on my page. Leave your comments based on wetin you reason. This matter, so this are comment wey una just see. E reach to drag person for social media for come dey call her different names on Facebook. Guys, it is not normal and it's not called for. Thank you all for joining. See you all on my next video. Remember to share this video and subscribe to our channel. Follow us on our page on Aproko Matters. And bye-bye. Process. We always say, stay cool, calm, and collected. Yes. That's it. And then things will work out. Don't panic. Because if I was taking a hasty decision in doing that. I'm going for, there's gonna be a gala here, a ballet gala for